Lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Lulendo mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Tata yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Beba beto betole kuna fula. Tata yo kuna fula. Bakolo beto yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Beba beto yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Batunga kupema batole kuna fula. Tata yo kuna fula. Bakolo beto yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Beba beto yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Kongo dia Lemba batole kuna fula. Tata yo kuna fula. Kongo dia Mbumba ditole kuna fula. Tata yo kuna fula. Kani Kongo dia Mbumba ditole kuna fula. Tata yo kuna fula. Bakolo beto yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Bakolo beto yo kuna fula. Tata yo kuna fula. Kumando mame. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame. Kumando matala lia, lia, eh. Kumando matala lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame. Beba tala lia, lia, eh. Beba ma lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame. Beba tala lia, lia, eh. Beba ma lia, lia, eh. Lia, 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 eh. Lia, lia, kumando mame. Tala lia, lia, mutembo. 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 Tala lia, Tobabokela bakota kwa we. Tobabokela bakota kwa we. Tobabokela bakota kwa we. Tobabokela mielo bakota kwa we. Tobabokela mielo bakota kwa we. Baweti batunga yo. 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 O yenge kieno, o yenge kieno tuluveni. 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 Batata, bamama, tukubamane. Ngeta. Tubongele bibuka, batata na bamama. Batata, bamama, tukubamane. Ngeta. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tia. Tukubamane. Ngeta. Eka, ni mu tatamana twena matondo mamingi kwe babonsono banunga kuna mpemba. Buna ni mu diata twenina bwabu ni titini tia nsangu kwe tata peleko kwe mama, bakamane mu buntita bwa nsangu za ku malo, ya kimona mwesa peleko ku batikiri kilokela, ngati kwe tata vo mama bumini nsangu, zo zitariri kintwari ha kati dieto. Buna yayi ni ntangu mu songasana kwa zinsangu zazonsono, buna batata bamama tusileno lelo. Batata na bansileno. Dia tisonga kwani, tata Milandu mia Lumwamu, na banakisa mawumu, ka musi Kawunga, mwana ngani tekolo Kawunga, nsweki to yimbisi ya zimbara munda tsema. Eka nsangu ku malo, mazuzi buna seka, tweka ni kuna Mbanza Nzinzi, Pointe-Noire. Kuna Mbanza Nzinzi ku Pointe-Noire, mbongele pelo. Na ndeko so ya la mer, ku bord ya la mer. Ni sala nta kwe sala, ni sala nta kwe sala. Ka pelo tio bu nta sala, bu nta sala. Monekene bwana nzila kwa ngeni ku mamba ma la mer, me kalanda nzila yina, me kalanda nzila yina, me katomo landa bwa bwingi. Ni ma me kata diamisa Pointe-Noire. Mbo ka wunsamu. Mamba donc, ni mama ta kwiza nzo za kazi batikiri mu diaku. Bimbangi biadukiri ana mama Mutombo na mama Milandu. Mbo ka tata bwe siri, ntele, ah. Aka meno sala kwa nta kwe sari haha. Vraiment mamba me kalanda, ni mama me kata tomba ma diamisa Pointe-Noire. Après, nta vutu wa, batutambiri batele, ako Mavula mpe kubatikiri mu diama. Ku Mavula mpe mamba ni mama ta kwenda, ni mama ta diama. Niveau yo ya heni nge, ni yo kwa ye ku Pointe-Noire, ni yo kwa ye ku Mavula, donc, ni diama kuta diama. Ka, comme bamama babole kwa bazeli secret yina batele ku, tita lundeno kwa ka tutandeno. Donc, me beni bu nta kwiza kuna nzo ya ku Pointe-Noire. Tiari ntia ta kumbaka ku ntima ntele, ah. Donc, ni me ndiamisa ha tera ngani, amoni bo tweka sa ni ku tukwenda. Donc, ni mamba ta kwiza mu ngolo zo za zibi, za zibi, za zibi. Ntele, ah, tiari, ha tari diemi mu bungu dia meno. Ambo ni bo nisa. Après mpe, ta susumuka. Nsangu nana kwa za susumuka, tata wa nshini. Matondo. Nsangu za kuna do, bakiri za mbele mpimpa, kuna kwani tata Kimbembe, Mbemba Ngoma, mwana Kawunga, musi Kawunga. Eka, mfumu dukiri ka mbazi, ni babele na mbuta, ka mu rafia badukiri. Ntangu ya badukiri ke mu rafia, ka mbuta yo ya babele ke na yo, saki bele ke nandi. Saki na bele ke nandi, ni kadukisi mpusi bele ke nandi za ndombi. Mpusi na za ndombi, bamama ni batamiri mama Mutombo, batata ni batamiri tata Sadia Ngebeni. Ni kareni kimpulu, bamama ku mama Mutombo kata kwiza kabi, ka bamama batanu kwa bareni ki mpusi zango. Ko batata mpe, tata Tela Ngebeni mpe, mpu mpe, tanu kwa mpe kakabiriki. Ina mvwala zibele ke naku. Mvwala zina ka zibela ka za ndako. Ntangu babareni zo, babareni mpusi na mvwala, batamiri ki ku makesa, kakotele mbazi. Yandi bamureni kimvwala, kana mpu ya mureni ya mbwaki. Mvwala yina yandi, yanda yibeleke mwatu, bakuna mase ku mwatu bitatu kwa, tizi tatu. Bo bakuna mase kimvwala. Kadi sunga. Après, ndombeleke tata Mampungu Nzambi, bu manisi. Yeka 3 heures, me ka nkumbi ku mbazi kwa dina, ngana ka balabila tina moko ko. Ndombe kutsa kumba tata ya mama Ntiende. Tutondele. Lema kwa moso kwa bwenge, balare na basundi anti. Ke muntu kio kawayata matuwa, ni kio katamburiri mpasi na lufwa. O Tata Mpungu, tufwila kiadi, mu nsi ya mpila ya tambula mpasi. Tata Mampungu, tufwila kiadi, mu nsi ya mpila ya tambula mpasi. Makanda molema kwa moso bwa bwenge, balari na basunzi ya nsi. Ki muntu kio kia waya mfuma tioa, ni tio katambulele mpasi na lufwa. Tata Mampungu, tufwila kiadi, mu nsi ya mpila ya tambula mpasi. Tata Mampungu, tufwila kiadi, mu nsi ya mpila ya tambula mpasi. Kimbongela kia kinene bo kia yeza, tase koso bwa bwengi ya nsi. Zamana manesa betene bia mahata meto, bayike tieti balembolo na nzo. Tata Mampungu, tufwila kiadi, mu nsi ya mpila ya tambula mpasi. Tata Mampungu, tufwila kiadi, mu nsi ya mpila ya tambula mpasi. Batata na mama, nsile na ndenge. Tutondele. Nzonzele kwani. Meno mbuta Nsienene Mbemba, nzie musi Ndamba, na butukulu kwe bisi Kwimba, na tekololo kwe bisi Mbembe, na vutu tekololo bisi Ndamba. E, lemvweno baleba, e bu tutaka lu lukolo lweka wa, lukolo ni ku balongokelaka. Vula vula, ka beto babibunda ko, ka bantwene baba. Bo ka nzebi ako, bo tuta bo tala ti bala sosa ba sosaka. Muntu mvila yezi ba nandi. Me. Ntete ki mokisi, mvila zwele kwa katolele. Bala fo batomo zaba. Ku kanda. Me musi Ndamba. Kwe batata, bisi Kwimba ku mbuta. Na tekololo, kwe bisi Mbembe. Mama ya me bisi Mbembe bambuta. Na vutu tekololo, kwe bisi Ndamba. Tata me bisi Ndamba bakumbuta. Ngati bala bazaba. Wa ntete ni wawu. Wa nzole, mazuzi vraiment na tumono yangalala, mimi yoka wa, ka tubanzila kete ti, nsaka zena, ni nguria makedika. Yana nko yokusila ntangu, kundukila balabala, tiandu tia bagana bunzakale bubu, mwene bantwena bole, tata, tala nge beni, kula kwingi. Wa mpo. Ni bière bata nwa. Ntwena yo. Ni taka tata mu tata, ah, tata Mampungu, beto bi Kikongo tiari. Me mpe kutula, me mpe nene di. Ibuka ta bebo. Ti beto, tata Mampungu, na babi ba beto, badelakase, ka bisi Kongo tiari. Me mpe ni yandi tala. Ya mwana bukwa. Ti beto basambanu. Batikisi moteur ku Japon. Tutikisi moteur, kati nti yo, moteur mio, tubonga na mio miole. Nsangu zita kwiza mu ntu. Tuzibure wu, tuzibure wu. Ka atelier ya beto, eka kwa a Cinq Chemins, bo bantama, tata Mfumba kazebi, kwe bata mifundi kwe teke nkuni. Atelier ye kuna. Bavukiri bisengo bi bakaranga soka bavukiri beni ka. Moteur weka mumosi, meme amiori bayirika mumosi. Ti moteur wuna, bani bosa ku tinkala. Kafwa bana téléphone yi Android. Yiza baleba. Donc, bu kabweta kwa ha, waka base mamba, waka base essence. Bu kabweta kwa bundi tale moteur, wunamini, tinkala tiansoni tisemeni. Donc, mutê bubu ti vraiment, baleba, mimi, monikaka, na mutêwo wa, tala miatu sila tiyaka, tasila tiyaka. Tala miatu, ti miatu zitisa, tazitisene mio, kutuka ta kwenda, nguria makerika, abwa ntama dani, meka tabu ngungu bubwingi bubwe nandi. Kanso kabakila, kamana so nwa mara vuta abu gane kaso nwaka, kakuzi mea taga wa. Trama. Na trama kaso nwaka. Tutu bene bantwena. Tangeno, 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 nsi kutemuka yita kwenda, nsi kutema yita kwenda. Ni kunga tutangaka. Ka bu tutangila wa, bisi Kongo lwa nkanda kwani kusi. Buntele, buntele kwani ngazulu. Echa! Tata kwani ko bonga bunzulu. Kani mbazi katitele. Eta. Kanda zonza za kwenu. Katisabukila ni mbazi. Vraiment. Mwana ni kela. Amu mbutu, itekele kina nsangu zulu kwenu. Mbutu yali zebi, yali bakula. Mbutu yali bakula nsangu zeni mbuta mbuta. Ayi. Kunga bolu nsangu. Tata na mama, nikwambile dieto. Nikwambile dieto. Nikwambile dieto. Tande kaka na mabanza mabanza. Bueno, mama. Bon. Nge kwani musi Kwimba. Nge mwana Nsundi. Nge ntekolo Mfimba. Ntekolo Ngana. Ka mbongi ya nza kwe tiya. Ni ka tutame wilaka, ni ka mbo tutame telaka, ni ka mbo tutame yirikilaka. Ka mwindu mita kwenda. Buku tia samu na bakiri. Batele ti ntangu yi. Yi tuta tala. Bayina ya beto. Ntangu yi. Ntangu yina ya beto. Takami matima kuna bukonzo bwa lami ya kasunze. Ah, bu lutela kuzono ni ntangu na ngonda na nyonga de ya. Kiri kwele sala nkanda. Kani ye, wena kiri kwele sala nkanda ya, polo sana. Bo bulu wa kati, ndombi ku ndombi salili nkanda. Komanda yandi masuwande, nkanda mimi kiri sala yandi mimi beri tambi ka kufuti. Donc, bo kama fute ka mungula, bo kayembe kana ko gouverneur. Maire, donc, yini ndombi yisiri bwabu we. Yisiri yani nga ko beto mi ndele bwabu. Ah, ndombi ku ndombi ni bu. Takami matima dina, nga yenda définitif, peut-être le mbuti. Ntangu batele. Ka ngwandi yina ka yatukiri tu. Me takonkoteleno dio. Tadirileno dio. Nkotele basiri. Tala ti ni bwabu buketi bâ mu, buketi kututulila. Nga vraiment ni tombo tiketi bâ na yaki yaki. Beno ta wurikile. Ngeta. Ni tombo tiketi tombo bâ na yaki yaki. Ngangu yina, rayon zandi zo. Ngonda yina, rayon zandi zina. Mbote tizo. Munkuta yandi beni tie. Batêle wo. Fallait, zizina tombula. Buna, bambuta, bu bata buna mwatu, nkuma mosi ni bika wo, nsamu bu bakarila nguba. Mundele siri bonga kamino ka kurungurunguru mpangala kele. Wa ku nkunga wusiri duki. Wa mundele nguba wele, wele ku mpangala. Wa mundele nguba wele, wele ku mpangala. Nguba kalo diandi, ya, ya. Wele, ya, ya, wele. Beto balari, ya, koko, nguba kalo diandi, ya, ya. Wele, ya, ye, wele, ya, ye. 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 Ah, kubola tabolela, ya, ye. Eto kubola tabolela. Nguba zo. Wele, ya, ye. Wele, ya, ye. Wa, katila kubola tabolela. Nguba zo. Katila kubola tabolela. Nguba zo. Wele, ya, ye, wele, ya, ye. Buna nguba zina, tabadiaka. Mwatu ku mbanza ngiri yina, takubakanga. Tamalonga Bete. Tamalonga Nkasa Bituri. Tamalonga Blaise. Ni yandi beni takubola. Mfumu sambanu. Basiri bongo nguba zena baturi zo mu kaminu. Yizutukiri ni ko kubola. Batukulu kubahana no se tutu mbwane no kuku. Utwiziri bu kampamba ku nguba zitulu na tini. Bongeno zo bakuna zo nala sabuna mwatu. Bawibana. Nguba zibulu kuna mu. Katuka, katuka, katuka. Katuka, katuka. Ni mabele ta kutukungurila moko mbo kalo bona bwa katuta zo kubika, bika, bika. O batata bu lubonga mu nkuni mbuzi zo, boni bakalaka mu maisa nani. Bu lubonga zo, bu lusabuna mwatu, kani. Ah. Bu basiri zuta kamino buno kaba kuzi kota wo mbongo sangi yo ya kubola. Banangu na nguba zo za nsolo, ntoto na tidi, nguba zo za tidi buna. Kuba kutula za kasa ku mafula. Nguba zina ni kana tabolela. Bansusu bu bata yôka bwabu. Kani yula. Bankombo bu bata yôka bu. Nguba za kele. Kani yula. Nguba za satakana, za satakana, ngiri ngiri zo za sabuna mwatu, za tubamba, za zibolele, zo. Mafuta mu mwinu ko mu ngolo za mpila bu, kukuyitula ni kaka tsadi. Donc, wuta kuma bangula, bangu ni nge wafwiri na ngana, nsamu wu, bwisi bwa bukati. Meri ta kwe? Ngeta. Bwisi bwa bukati. Takonkoteleno mu ntangu ya yandi beni. Ka tuhana lumière zina ngati nitu zetu za bana yaki yaki, ka ya wayi ko. Yi mpi ndoko kwa yita kutuhana, yi ku mpimpa kwa yita kutufula. Meri ta kwe? Ngeta. Buna, mbona wiri ku ntabo ne tuka yanka sukulu. Eto! Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe, ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe, ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe, ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe, ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe, ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe, ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Mfumu beto wa wena ntangwe, ntangwe, Ntangwe yena ntangwe to, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe. Ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Nkanda ndombe wena ntangwe, ntangwe. Ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe. Ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Bakulu beto bena ntangwe, ntangwe. Ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe. Ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Oh, Kongo wena ntangwe, ntangwe. Bakulu ba Kongo bena ntangwe, ntangwe. Ntangwe na ntangwa nze, ntangwe. Ntangwe na ntangwe to, ntangwe. Batata na bamama, tuseno mulemvo. Tutondele. Ngeta bu nzena nganga ya nganga badila, musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweke ya zimba na mwinda tsema na kwa mikala. Mu kimbangi, vo ntalusulu ya 14. Ninga nzila tata kutudinga zo, tukeza yiki. Eka mbuta za bantu, nsangu beto. Lumingu, kuna kula batikiri, peleko muna lwiri, batabele hana nsangu ti, makesa, kuzeta tuzeta. Ninga twazetele mpe, mazono, kwenda lunkalu, eki ya kila be. Ka nsangu zi watuheni kuna. Bu ti takaleno, kala bu tamakala, mu tikulu tia Kikwabi, tia kuna bandu. Mio ka mi, mitamu longa tia naka mitamu tusonga, mfumu ha wuha, bu tumu tala kwa bela musamu wa nzenza. Ka, timbangi kaka mutu mutu tusonga ti. Mpeve mpe vutu wata. Bavutu bwesa e bunti. Bwawu bu tukotele mpe mu kitini kia Lemba. Ka Lemba dina dia kuna Kikwabi dina dia ntete, dina ntete mundele, kiza ntete dia kota, sa. Bavutu taye bu mpe nti. Bwabu tuta yuleno mama, Ntoto. Lusansu, bwabu yandi kutu sansa, mu bitini bitariri, kinsuni. Buna, zo nsangu, bukufi, siri mu mbazi. Ndo muntu musingasa lusansu lo, lo balendi sarila. Ngeta, bavutu bangula ye bunti. Titini ti tukotele, tapari tiena, tia soka tiena, bwana tia ganga ma tiena, tia kula tiena. Tabi, tabi, ni ngula bunsungu, bangula bwa beno tufweni, bana bo. 14 tutomo dia sarila. Mitima mieto, tavilukeno, tabeno na mitima mia tia. Nga ti tazaba na ta musamu neto, muzaba tulisa hana, na kudelaka. Batata mama ntieno mulemvo ma timbangi penta. Mbe mazono funda la zima. Mbo ka funda, mbo ka bu. Akani chiffre 5, bitanu bo, ni kimuntu kiaku. Wakayeka bo mia kimuntu. Kani nda mia kimuntu na kani. Tikani. Ka tabi ni ngula. Kurisa vutu kurisa hana kata madelakana. Chiffre 5, kimuntu. Ma 0 wa vutu yika. Bwana kani intensité yifweni vutu kula ya kimuntu. Mu bungu ti kitini kitama kota. Tabi ni ngula kimuntu kia ngula kia beni kia siama kina kia soka ti. Buna ni hawu wo, batata na bamama, wuku tukotele ku Lemba. Mu timbangi tia 14. Tapari, ya dingiri. Tabi ni ngula mpemba yi, ba, ya kuna mutima. Tabi ni ngula bunsungu, ba conscience. Tabi ni ngula ya bene. Tala kani, mpasi mbo zi ba, otu lemba na. Buna ni hawu wo, batata na bamama. Ni mvuna mo yika kwa, mu ha mvita bu yena ngolo, tala kani nguria luzolo lwa lokolo wasimbasanaka. Hala mana ha Lemba na tuzaba ni tika bo. Kusukiri, kusira nsamu luvutu yirika. Ha mbongi luzolo ndolo basimbasanaka mu moko. Lusimbasane beno babansoni. Ni bobo, katomo yika mwa nguria ngolo za beno, ni lubonge bunzonzi bweno. Diaka bu ni vutu kutisonga, Tombo wa Nkumbu, musi Mbembe. Mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, Kwimba ni kete. Eka bonso bu tubele ha mu kotosolo bambazi. Ka tuke tia dukaka mu mbazi ko. Kâ ni zu tuta wa. Beto twiziri, mazono beto yokela, basi tuyokela, kâ beto twiziri, tuzololo ta kota. Beto tubadiri tiyuvu, kâ ngano ko beno ntia bitini butukiri, basi biyokela. Batêle ti beto tutukiri kuna mbanza Lufulakadi, mu mbanza ya, mu bitini bia axe ya Mbanza Ndunga. Bu tuvutulu landa diaka, bawu babumina ku mbanza ya Dzumuna na ku mbanza ya Ntula, bawu mpe balweki. Mu mansuka, kâ bonso bambuta, beto mama kwa wutuzonzelaka, titini tina ka tuke ti kwa kwenda ko. Kâ nkangu wa bambuta wutukiri mu mbanza ya Mataka, kuna Tinkala, kâ bu biziri, basiri bonga mbuta zo zazansoni, zina zeri kubamanaka mu titini tia Bulamananga, tieri twarisaka batata Mabundu, balweki, me bu nta badia biyuvu, mbo kâ beno bu lutukiri mu mbanza ya Mataka. Beto mazono ni ko tabele, kansi talembolo bela neno kintwari. Baba kare sisi ambe twena ha dimbu tia luzolo. Buno ko bambuta banengwa tusiri. Tutondele. Batata, bamama, tukubamane. Ngeta. Eka matondo mamingi. Buna twena tatamana, bonso nsangu batusiri mu mbazi ngatu kwe tata vo mama, bakuri nsangu zi batusiri mu mbazi, buna tweka mu titini, bwele ko bunzonzi, buna batata bamama tusilelele. Tata, mama, tokolo tisonga buna ntete nta banza, bula sa ntimu wana, ani tisongolo. Ka tusabi mfuse bia mfwanda ko, nsangu ziheni mbuta Malonga. Tumoni tâ ti ntangu yiyi, ka yawa ku ntangu yiyi. Baka buta, mbuka tatiri baka, mbuka yini ntangu yaka, ntangu yaka kata sula ko. E kansi, mine mia, mi bawaya, mi bakanga. Fatu nsangu zingeni ya, za mu nkulumbala wo. Ni bia bakata kwiza kwe baleba, vula vula baleba. Ntangu yina, nga tula bâ na ngangu na nseso. Ni ha wana twe. Takoteno, tatomene dia nguria ndoloka. Makati meto. Bebe bibi bi twele bena bio, tawangula bio, tatula bia kimpeve ha kati dieto, ngati nsamino wuta kwiza, watukota. Watukota. Vula vula baleba. Malutariri. Beto ku tutukiri kula, ku tuta kwenda ku kufi, tintama na beto. Malu tuzinga. Twele kweto. Mais beno, bivukana hawa, mvutu karila, ntangu basiri ntangu. Ha mbongi ha, ni mu tomo diama. Bala mpe tuyulakene biyuvu. Tuyulakene biyuvu, ngatu talusosolelaka. Bu lukongota, baluziburiri. Parce que, ka lubandi kwa le perroquet, bu tuta zonza bwana, nkusu bata yo. Perroquet. Nkusu. Ta bena siaku. Mu lumputu ba bena siaku. Ka kwe beto, nkusu. Batata na mama tavumbuke. Nkusu. Ka tubandi ba le perroquet. Bobu tuta mio. Vula vula beno baleba. Bu luta lomba wa, tuyulakeno, nga tuta lubangulila. Nga tula zaba. Parce que koko ku luta kwenda. Ntangu mosi ya, tweri sambila ye mumu, ya bawuka nsangu. Mu lumputu, ramener le Congolais au Congo. Vutuleno bisi Kongo, kuna Kongo. Ni mi batata, kuna tukunu, kuna tuta kwenda. Ngati kani, ibwa yaya, talu mbembe mba. Eka mena ni kwe. Mbemba Kongo. Eka mena ni kwe. Mbemba Kongo. Eka mena ni kwe. Mbemba Kongo. Donc, baleba. Wena makutu, ka wenza mobonga. Wasa. Nsangu kula Ngola, mbuta muntu yafwa. Fuma mu mbuka. Lelo bata sala cimetière andi. Moniteur wa ye longesa hana, kayiza kontu, sonekeni. Bubu nzie meno, beno mpe ni bu luba. Bubu lwe beno, me mpe ni bo nzibi. Moniteur wo wakatuka wo, wele ha tala kaka. Katukiri hana, wele ha tala kaka. Ku Zaïre ko, ku bazi kumbakila moniteur wo. Komanda tangisa ni kwenda. Kamina siri banga bu, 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 ka kuzi bwanisa. Chauffeur kangeti, kangeti. Kata tanga. Wu batukiri wakati ni kumbiri bazakani, bazakale. Ambo, ni matu muna, matu muna na wasoneka buna. Eka beto. Moniteur wa baga, yandi wansonekene bisono bio kuna matu mwa matu kuna tindingeno. Moniteur wana te ba ko ti ha wakatuka, kunekena. Ha wakatuka, kunekena, ku Kinshasa ku, ku zone za Kinshasa ni ba kumbakila. Bu kaye tula hana ti twe twe. Bobu ke yandi, beto mpe ni bo tubwa. Ka bubu twe beto yandi mpe ni bu keri. Ah, samu wo. Donc, basila wa fête ya nene. Ni mutebu, nsimu nkuma na nkuma yita kwendela. Wena ngangu tase. Matinu ngangu. Matinu ngangu. Lubuka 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 ngangu. Nzambi wa bunga. Wasa. Donc, vraiment, mpelo kosi muyoka kata yoka. Bunzonzi bwa nga bwa nkento bayirika wo. Tala longo lukala, tala longo lufwa. Ya, ya, ni bunzonzi bumboloka. Kambe kaboni ka sabuna mwatu. Isiro ka kakuti ni mu poche. Wo kasiri wa kabongele wo ka. Tuba ta bunzonzi, me bunzonzi bo bwani tsoneke. Bambuta batalasani. Ambo bunzonzi bukaka so baka kauka. Kula. Yandi kwa kuzifunda. Yandi kuzifunda. Allez, tengi nkunga. Pa, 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 mu nkuma, wele singika. Yandi kuzifunda. Batengi nkunga. Pa, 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 pa. Mpelo bu kasimbiri buku, muna nzo Nzambi. Bamere babweni bosi, tansabiri lelo teko. Buku bu kasimbiri buna isiro koko, bu kasoneka nsamu kata kwa baka ko. Ka balari nsamu wawu bakotikiri kukuyi. Buna bubiri hana mavunga. Bubiri hana. Ya, ya. Eka ni mbo basiri. Yambe mpelo. Bobu lutatanga nkunga tu. Yambe mu wiri. Yambe tuzonzele kuwiri. Donc mpelo walemba na mutuni ka bunzonzi. Kavutula baba kako. Ya, ya, nganzele kwani bwa. Oh. Tela mpimpa ko tula kunda tenda mpimpa. Ngaberi yoke tabwi. Donc, nsamu mi, ni bo, tataleno. Tataleno. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Ninga ni momo le tata. Batata na bamama, vula vula beto tatiri tomo yukupele nsambululu yi. E na beto ba bindende, beto bafioti bala. Tabakeno, tatihanakeno mu tilokela. Lusambulu lwa beto bandombe, lo lutanga kwe mona nti bangunza mpe, bangunza mpe. Ninga wa matieleka, beto bangunza mpe vanzidi yoke. Yoke. Ka beto aboso tutama bwa ni bwe. Ka tamona ndo forme zizi, wibaka façon mataba, façon kabwe, façon ngula l'église, façon ngula l'église ako. Bafioti kambe tuna mpe, kani. Ka talanda mita duka. Tikulu tia beto bo tibele. Transmission ya civilisation, c'était de bouche à oreille. Tanawa. Bombo batata, ntangu zakaka message codé mena, bunzonzi wakangama bo. Ntangu zakaka mukunga kwa batêle wo, batengi wo mulemvo. Mwa mukunga momo, bu tutomo landa, bu tutomo landa. Dinga. Ni mwa mo kwe zibukila. Ka fwa timbevo tina ko, musamu wena kwe dingiri mvutu. Bika bu kukanza. Mu bunzonzi kwa butawa. Pamuka mpe, mio mita kwe dingiri solution. Solution mbe yi, bawukiri, ka bakusimbiri ako, ka bakupupuri ako, ka bakotisa mu ntia malu ko, ka busingane. Buna talandakeno bunzonzi ka twafatikaka kani. Bo tufatikaka, c'est parce que ka tutomo landaka ko. Vula vula wutanga mikunga. Ah, bibunda bipesa mia ntama mimpe. Ah, ka bulanda, ni momo kwiza zibukila na bakila ntangu zakaka be mvutu musamu wutama kwe tomba. Buna ni bo ka luzolo vutu vumbula tavumbuka, keno tabakeno concentré mu mikunga, mu binsamu, mu bingana mbe yonso ni bidukaka. Tunimbakani mulemvo. Nkatsukulu. Echo. Batata nsilo nlemvo. Na tata Tarange beni musi Mbembe mwana Mbwala ntekolo Mbembe mbangu muntu kusila kumira nina. Bambuta bazakamane ku malo basongele nsangu za yinda mu bitini bia binsoni. Ntete, tata Milandu kwandi zietele muna mbanza nzinzi. Batata na bamama, nza ni wo yeka. Mfumu Malanda bu keri watelanga, bantu ka basambila tio ko. Bantu tabi basambila. Biebi bituri sikirilaka ka bia wa ko. Nsangu lumweni. Basiri tifwanikisa mbuta na Kikonko, sala kasariri bu kasabuliri mamba mazibukiri ku diemi. Babingi bizi vangama batumini lulendo na ngangu za mutoto wa wuwu mu mamba babele tuka. Na tubele tuka babingi. Kansi mavanga bizi songa malembolo delakana. Misibu miele salu tio bwa bwingi tisalamane ya misibu miele. Bwabu, baba tuma nlangu batele tisalu ni sala tuka tia sala. Mama yeko wansonga nsangu, yeka nta bana lumingu tumosi na bilumbu. Mavula nzo, matomene nzo zazingi zatoma. Ka babongele immeuble ya ku Dubaï, ya nda yokele bula mu le monde, bakunini yo mu Congo dia wuri. Bisi mamba bata duka mu mamba, mama bu yiduka mu mamba, mbala mosi ka na nsuki, na binkuti biabiansoni. Dukiri mutoto, mavanga kata yirika. Bu bakaka batata mfundu tia, tata bane bata nwa malavu ana, tabi tababonga ka honda kwa tubahondele. Bele mpe bayirikiri mpe bu bele. Yandi ana mbuta babandakana hana mutelele ti nza ya mwini, Kongo dia mwini bureka. Nsalu zazingi zakota mu za zibi. Kati tala, miyilame. Bo kwa kata ta bo mamba maneki. Brazza Mavula ni diama me kata diama. Bantu ni nkuri be kata nwa. Ni nkuri be kata nwa. Yandi bu kata ta ko bangwala baba, twendele bo twendele ye ku diama kuta dia. Bangwala kanda twendele nwe, kuna ko bata kwenda kani diama kata diama. Yandi, kani. Meno kani diama nuko, vutukisi kwandi. Bapumukini. Ni muzolo ta bungu dia nsi. Salu tia tinene tie mu Kongo tisalama tia nza ye tisonga bimbangi mu nza ya mvimba. Ka wuma, nsangu za bako nta banda 2016 batutêla ti hata, ni badila malaki ka tabi komba batoko dia komba. Bakombele, bakombele buri tsemene, mboko ni malaki beka dia. Buni ntangu yifweni, ntangu yifwanini, nsangu zisongele mbuta Polo, mbuta Ntinani. Batufinga ndombi niana nti kalendi sala. Ambe mundele kwa yôkele. Bungu mundele bu kasala kumbi. Mundele bu kasala mpepe. Beto tukulu ku tia bwingi, ambe bu bele bantama bankaka zeto, bima bioko biri salaka, basiri ku miza, mbo ka bungana ni bwe. Bia nti lutalo mbo vutu sala. Ah, ni bo ye. Eka, bonso nkunga wututanga. Eme babikanga musimba. Ya ye, tio ni ngula ngo, me babikele musimba. Ya ye, tio ni ngula ngo. Bwabu, kanda ndombe ka ngula ngo. Yeke kena ngula ngo, lemba dikeri. Lemba ni nti, bebe babansoni basariri bawu. Bakaka ndele na lemba dia beto kasa laba. Bwabu bu dikeri kwe beto beni, ndombi bima kasala mu tifwani tia mpeve. Bungu bie bisalaka wo, téléphone portable, télépathie kwa yi bankaka ya bana. Kuna katake, kuna madiebo ka, aka banzuzi ba folo, bele nga katula ka, pamuka kwawu, siri baka mo ku wuye. Bwabu, ndombi, sala kasala, bio bia nswa. E bilombo bana ndwazi, tiangu lumwini, tima tio sikeni. Meka ntaba yitukulu ko théorie yoyo. Bima bia mpeve, bene ti ku bama la ti yilamane. Bu watoko bela, ku Zimbabwe, toko reko wasala télé, télé yina, ka yinaminaka mu courant ko, ka basaka yo charger ko, ya beni kwa, yinamini, ni bu sa ti, mvula ya nkaka nama kwa yi ko yinami, ku sa yo charger ko. Bamindele banlembele bansiri poison, nkumbu ya ntete ya nzole, ka bo wasukina kuna mpe. Ka bo wasukina kuna mpe ka tuzebi ako. John Lemba. Mu Lemba batele Nsaku Mpanzu Nzinga. Basala mu Nsaku. Mu kimpeve. Dukiri mu Lemba ka mu kimpeve. Mu Mpanzu la science. Dukiri mu Lemba ka la science bima ta sala bia nzitukulu. Nzinga, ku kimayala, politique ka, mu Lemba dukiri, e ntangu yifweni, bonso batele groupe ni bu yiba kwa kuna tinkala, ha bu nyema kwa, mpeve. Mpeve. Buna ntabanza, bambuta banengwa, ni ha bitini ni bitukina. Ndombi ka yifutandi kala ku manima. Ka tufutandi sa mabanza ti ngana ndombi nti kali ni sala mundele kwa tuyokele kani. Bu mundele yandi beni mamba mi kalaka. Ka ta zaba ko, ka bwe ka vutu sa. Ka ta beno na mayela. Ta beno na mayela, bungu ntantu ni hela ka ta hela mpe. Mu haha ta tiri, ni mona ka ta mona. E ntangu, e yika ya beto ako, ya beto ni yawu. Bungu dia nti? Ndombi ze ko zabele na mayela, zi tabele mona mpe zabele na mayela, mpe basari na bamindele mpe basiri mwalu. Ka ndombi zina bo babele babingi. Mu monika, mu nzangama, mu nangama, tabi wa kota mu la franc-maçonnerie. Mayela mamingi mena nandi ndombi yena, bu kata sa mwatu kabwe kabwe, mais babongele bele mu kotisa mu la franc-maçonnerie. Scientifique kabwe, babongele bele mu kotisa mu la franc-maçonnerie. Ni baba ta mu sansa, ni baba ta mu sa encadrer, et ni baba ta mu sarila. Ka bu batele ntangu ya wuyi, ndombi zo zisala bima bwabu, zo zitwarisa kimayala bwa bwabu, zitwarisa kinlongo bwa bwabu, ka bakwena, ka batwarisila yo ko mu nsarulu za bawu. Mu ngandulu zo za bawu zisukiri. Yi ni ntangu ya beto ya nswa. Ni ya yi yifwanene ntangu. Bu kela mitieno, mbuta yo bu katele. E yaya ndonge yiza kamanga. E yaya ndonge yiza kamanga. Tala ndonga yi kwenda mu zulu. Ndonge yiza kamanga. Ndonga mpe wabanguri. A ndonga ngana ni nti tabawula teti ndonga ntima. Bu ba na ntima wa tia. Mpeve aku, bitini ka bitini yitula. Mio miamiansoni mia mu nza mu, bakula bakula mio. Wo wuta yilama ka ntia kuma bu kuta wo bu bila, mpeve aku tula yitula hana. Bungu wo bita kwenda mu zulu, bu taba muna mazulu, bitini na bitini bia kata sungamana, ni bia kata bakula. Ni hana bata kutudinga, twatula. Mama Mbemba kwandi wabakiri wo, tariri wo, basiri wo, katila lunzongoloka, ni ria bata bula, twabuleno kwa mitima. Twamana bula kwa mitima mieto, mbi yo ni ya turi mana bula tukaturi yo. Lemba dizakala mu beto. Lemba, mona, wa mona, mona, tala, tala, wa, wa, lemba, lunungu. Yi ni nunga, muna nunga. Bwa vukana na kumira mina, katutekelandi, katulandilandi, ka bwe buderede. Tekelandi, kudienokenandi, e bungu yandi bu kata se bu, aye kasimbila nge bole simbana. Kulandilandi, ntangu yifweni wasala salu tia mfumu, ntangu yifweni nkayulu wo mu kati diawu tula tata ntuntumuka wo, ntuntumuka wo sarila wo, nge ni mankuka ngo kwese. Bwo mpe, eka mpe, bubi. Ka, bwindi be buderede, e mpeve ni twasa, tutwasa, ni haha twekena, buna lemba na kumira mina buri vukane, ngangu zo ziyangane ku bandombi babonsoni bo batia ntima, sala basala buna beto ni tubakulu batata mamushi. Tutondele. Batata na. Tutondele. Usutele mbuta tutokolo tisonga kwa. Ni mo kwa mwele mbuta. Tata, tata nge beni ntete kimobisi. Bonso ka kwena wa nzenza wu tuta ma yitukulu ko. Bungu ti miamiansoni miatokolo titewolo kwa. Bonso zu batudukisiri, bilumbu bia ngula biabingi, zu dio babele dia tudukisilaka. Beto kuni tofoka tuta tofoka, mu losa wakila, muna mayengele yengele. Mu dia mvutu, mu landa mu bitini ka bitini ko. Kansi, beto bu tuta ma sambila kwe tata Mampungu Tulendo, bu tuta ma vutuka mu lusansu lweto, beko ka kwe sadila. Mu bungu ti miamingi, mio mi batêle hana, mio miyilamane na timbangi tiele bwabana natio mfumu, mia tewo. Kâ miele monekena ku bambuta, kambe bambuta bana mpe bena bisi Kongo. Ni mu ta ntiti, bonso bu têle mbuta, tata ntete Kimokisi, ntangu yifweni, tuka ha kati dia beto bisi Kongo, mu bitini bitariri Lemba. Bungu ti wutewolo ti Nsaku, Mpanzu, Nzinga. Lusansu lweto lo lwazimbala, lwena bonso mu dimbu tia Lemba. Lemba mu bitini bia beto, wizi kutudukisila 14. 14 yita ma songa mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika mpemba. Bulembo bwa ntima tumamana, luzabu ngangu mfonka. Bu kata ma kwizi tudukisa timosi, tita ma songa ni dimbu tia luzolo. Mu bungu ti bambuta bana, tala ka babela na luzolo ko, babundane, batikisi, bayirikiri buna bufwanane, bata kwe yiriki masonsa ma mandanda mo, babole, babundane, bakengi nzita mosi. Bu bayirikiri, basuturi nzita wo, busingane. Bu balosele wakila. E kambe ni bu wulombo kwenda kwa, kakala kwa wukala. Mu bungu ti ntangu yifweni. Tubongele tidimbu tita ma songa, tipepela tie neto mu mbazi, tita ma songa, katiopa tita ma sa timbangi. Katiopa dia kati, tita ma sa timbangi tiatio, timbangi tiatio tiayiziri ha kati dia beto, tutêle ti kani. Ambe beto babansoni twena bisi Kongo. Tatuka mu mbanza Ngipiti, ntangu yifweni mbundani yayo. Ni twena babundana mu kinsuni, kansi mu kimpeve twena ni mosi, bungu twena na lusansu lweto. Lusansu lweto luta ma kwizi tudukisila ha Lemba. Lemba ta ma dukisa 14. 14 wizi dukisa dimbu tia luzolo. Bonso bu tubundane haha. Tala ka twena na luzolo ko. Muna muntu na muntu bele kwandi hana kakenena. Kâ tutêle nti nkatu. Lumbu tia lumbu titi. Tabi beto ni ku mbongi tukwenda, tusiri luzolo. Bonso mbawu zo ze ku, bonso nkuni zo ze ku tiya, bu kata lemesa tiya. Tiya to bu tuta kwenda, nzila mosi bata kwenda basiri. Mwisi mu mazulu, mwisi wo wusiri luyalangalu lwa matuti. Buno ko bambuta banengwa beto titini tio ni bo tubakule tusiri. Batata na bamama, ntondele. Ntondele. Ntete nzina tisonga kwani, nzina tata Banzuzi dia Mufolo, dia Mbazi. Nzina musi Kwimba, mwana Mpanzu, ntekolo Mbembe, ntekolo Ngandu. Nzina mbangi, muntu wa lusulu ya 14. Batata na bamama, bobu tokolo bongaka tata Nsweke ya nganga ya Badiela, nzonzi, ni muningu wutama kunturilanga. Mu kati bu wizi bongela, tete Kimokisi tata, tata ngebeni, tobwele mama, ningu ni mwizi kwa wutama kwiza. Bwe butêle muningu wo, bu tata nti, talubukeno, e bari bundu, tasikameno. Talubukeno, e bari bundu, tasikameno. Tazibuleno mitima. Tasikameno, tatekeno kutu, tabeno na nsimu. Buno batata na bamama, ntino lolendo. Tutondele. Batata na Kayungidi, bu kayelele, Mfumu Matsoua mu bikoko bia biya. Mfumu Matsoua mu bikoko bia biya. Bo katuzangula na watuzebesa. Mfumu Matsoua mu bikonko bia biya. Mfumu Matsoua mu bikonko bia biya. Beno bisi me lutoma yundula, twalanda mfumu eto nga miakanu miatwika. Twalanda mfumu eto nga miakanu miatwika. Bu tukekolo mu mavanga ma kitantu, twayula mfumu eto kaka bo bayiza ko. Twayula mfumu eto kaka bo bayiza ko. Batata na bamama, musamu Matsoua, ndozi zenga wo, mbeni ndozi ya Mpungu. Ndozi zenga wo, mbeni ndozi ya Mpungu. Si vumbuka mu lulendo lwa Mampungu, kaka ena ko ti mu diela dia nsompa. Kaka ena ko ti mu diela dia nsompa. Mavanga, mavanga ma Mpungu, bu madituka mboni nkulunkulu a nsi. Bu madituka mboni nkulunkulu a nsi. Mu Kongo eto tamona muna zingu kia mankululu. Vuvu baleba mu mayangi malembo wa. Vuvu baleba mu mayangi malembo wa. Vuvu baleba mu mayangi malembo wa. Batata na bamama, tusileno mulemvo. Tutondele. Mulemvo eno beto muna watoboka, baza lukorela keno ba mulemvo wa wi. Bwambu miduka kaka kati dieto, batata na bamama, ninga wute bantu dutu kazimanga kaka. Ka bubu teka bwabu, mu mbandu ya wuyi, peleko mu ntangu ya wuyi. Tavulweno sungamana bimbangi bitavula moneka. Misamu miamingi bu luduka lumweni preuve. Luduka lumweni timbangi. Titini, titutumina kati dieto, tia kuna bima, agriculture, tout ça. Mpeve vutu wa songa ba mazono. Ti a, bu yule mama ntoto. Timbangi tamesa bo bonso preuve. Tatale tieno kwa mu mbazi a nkanu. Bobo tusaka nsi mu mbazi a nkanu. Carré yo ye wo. Ni les quatre éléments. Bisaka fonder le monde. Les quatre éléments fondamentaux de la terre, de la planète Terre. Bikonko bia biya, bikonko bia biya, mu sikamane nza. E ku tembo tubatikilaka, tembo, tia mizole mamba, tia bitatu tiya, tia biya ntoto. Ntoto nsaki mbangi kasiri, mu wa butukiri, ni mu kutusansa, tutikira kwa mzee. Bia fioti fioti kwa bikwe be, mais symbole za ngolo zikwe be, conducteur za message za ngolo zikwe be. Tosi na malu mputu ngacha tumukwe, bakwe. Tala mpandu zazingi tutama mona. Muzo songa kwa ti, beto bandombe, bobo mbo tukwe bena mwa dutu, tukwe sambila kansa kuma. Confiance kwa yi tumanga mu beto beni. Tala mpandu, ka kuna dibundu ko diyôkele dibundu dia bangunza mu mpandu. Ngeta. Tala mpandu kwa tala yimbangu kwa. Ngeta. Bia bingi. Bia bingi, bia bingi, bia bingi. Ke muneke. Ta simbeno ni mita maduka, e vula vula, twasarileno ni mita maduka. Luzolo bazonzele tasimbasaneno. Wuma kabaka luzolo lwa makerika. Ni luba mu kitini kia mpasi. Mpasi zo ha kati dieno ka lutoma za santa ko. Ka lutoma za mona ko. Mu bungu ti tala ti kitezo kia 100% kia tibaka. Mu kaba tio na ngwala, kitezo ki kokele ya bana. Kota tutoma kutumana mpasi ko. Mukanda ka nso bumputu, sambu wutula, bu lutangi mpata. Mais feti tio ka lutele, ka lutoma ka kitezo kia kaka, fwana na bidikiri musamu wene. Beto bandombi, Tala ko beto ku Kongo, tala ti mpasi wuta ma mona. Bizoba beto beni. Ni kitantu kiokio ki twasa. Nsamu wa mbote bu wuduka wulusarisa, bu weti ka wudukiri, mu nge ka mu ngwala wudukiri. Nge wuvutu wa bonga, wuvutu wa singasa siki mpia. E bu ta mona yandi kwa kwenda nsangu, yandi kwa sa, ambo, yandi nga bu ki nsangu. Abi nsala nsala. A ki nsangu tinta lumbu, bana ti. Bubote ka mpe wa bana ki nsangu ki mu mpeve, sese, anga nga busina ki sini bibi, anta nsangu, tinta lumbu. Babinga bena nsangu ya basimanga kambe. Bu kafwiri, mala lotso ni mpe bi, fwiri. Ngwala, mu ngwala dimbu, tiluvukila kidukiri. Yeka meno tio, nga meno tio ngolo, mbungu ti, ntumuni ya beno baba, nsoni yiba. Buna, ni hawo, tasileno ngolo. Matondo ma usinu muli. Matondo. Taba mbuta banengo bulimbisi. Nzolo mu tisunga kwani. Mu nzila tata Musumpa de Freddy Grâce Mbongo la Bachia. Buna na butukulu mu kanda dio dia bala ba Mbwala. Na butukulu kwa mana kwa kanda dia bala batio. Buna natambula peleko butekololo ku titini titariri tia bisi Mpanzu. Navutu bonga butekololo ku titini titariri tia bisi Ndamba. Buna nabonga butekololo mu titini tiatio titariri tia bala ba Kwimba. Buna tata Mampungu Tulendo, wutubele mbakusi mwa titini mu zuri tatuka tia mukunga, mu ndwengolo ya beto babansoni, mu sakutu. Ntangu ye, ntangu ya tatu Satana, ntangu ye, ntangu ya tatu Satana, ntangu ya tama kwiza, ntangu ya 14, ntangu ya tama kwiza, ntangu ya 14, ntangu ya 14, ntangu ya 14, ntangu ya tatu Satana, ntangu ya tatu Satana, ntangu ya 14, ntangu ya 14, ntangu ya 14. Ntangu ya 14, ntangu ya tatu Satana, ntangu ya tatu Satana, ntangu ya 14, ntangu ya 14, ntangu ya 14, ntangu ya 14. Tondele. Tutondele. Tutondele. Ngeta bambuta banengo ya bolimbisi, nazali bongo mbuta Tata Ngebeni, ya Tata Ngebeni, nazali bongo musi Mbembe, mwana Ngwala, ntekolo Mbembe. Lokola mbuta alobaki yango, tozalaka batekolo na esika ya tata, na esika ya mama, kasi esika ya mama, bolimbisi, lokola nakoli kuna te, mingi mingi, nazoyeba nde na mosika. Mais mokolo ekoyaka, tokoyeba mpe soki tozali ntekolo nini epai ya mama kuna. Basango ebimi awa, ebandaki na bandoto. Mbuta Milandu azwi ndoto, ake kosala mosala na Pointe-Noire kuna, kasi mai ya la mer ebimi, etondisi ville mobimba. Bambuta bapesi sango awa ke bayindo basali biloko mpenza ya mpenza oyo ekamwisi bato, ekamwisi mokili na mosika. Azosala eloko, atelemi awa, kasi eloko eza na Kinkala kuna, azotambwisa yango. Kasi ye asimbi kaka téléphone awa, azotambwisa eloko na mosika. Bambuta banengwa, tomoni mpe mbuta Malonga mpe aleki wana mpe na Mbanza Nkanu, ye mpe apesi mpe oyo ye mpe azwaki mpe na ndoto. Alobi te ntango oyo bozomona na likolo eza ya biso te. Moi oyo ebimi wana eza nani ya biso te, mais kasi ya biso ekomi koyaka. Asosoli mpe ndenge bakoko mpe balobaka yango, basakolaka yango. Kasi na kati ya basango nyonso wana, ni oyo boyoki nyonso liloba ebimi awa, elakisi te lobi mpe tobembaki, tokendaki mwa mobembo, tozongaki, tokendaki na pokwa, tozongi na pokwa. Kuna mpe basango mpe ebimaki kuna, balobi na biso te ya motuya bolingo. Esengeli tokangama na bolingo, mpo bitumba ekomi kaka na suka, mais kasi eza makasi. Soki tosimbani na bolingo te, awa soki tolembi, tolembi mbala nyonso, tokokaka lisusu te. Mais kasi awa soki tosimbani makasi, tolongi, tokolonga ti bamvula na bamvula, mikolo na mikolo, biso mpe tokokende mpe ti baye oyo bakoyaka, elonga wana mpe bakozwa yango. Ingeta bambuta banengwa, bateyi biso lisusu awa, kasi bayindo, tozongi na kati ya boyindo, ingeta, tozonga, ekomi ntango na biso ekomi koyaka. Mais kasi baye koloba na biso lisusu awa, esengeli awa tozonga na kati ya Lemba. Lemba elaki nini? Lemba elaki boyekoli ya biso bayindo. Na kati ya Lemba, ntango tolobaka Nsaku, Mpanzu, Nzinga, nyonso wana bala kokota boyekoli ya Lemba. Na kati ya Lemba wana bakoyebaka ye oyo aza na elembo ya kosalela na Nsaku, na Kinlongo. Oyo aza na elembo ya kosalela na Mpanzu, ndenge tolobaka la science, kosala biloko oyo ezomonana ya ndenge na ndenge. Ou bien oyo elembo na ye ya kobima na oyo etali na Nzinga, mayala, la politique. Nyonso wana bakokota kaka ekolo wana, boyekoli wana. Mais lelo, awa lokola mondele ayi, abungisi biso nzela. Biso mpe totie elikya, tolobi, moyindo akosala nini? Kaka mondele moto akosala. Kasi oyo ekomi ntango na biso. Mbuta mpe ayembaki nzembo, alobi, ngonga na ngonga na yango, likambo na ngonga na yango. Oyo ekomi ntango na biso, esengeli mpe biso mpe tosala. Ngonga na biso esi ekoki. Kasi balobi na biso, ngonga na biso ekoki, kasi esengeli tosimba na kati ya bolingo. Mitema na biso, mama moko azwaki sango awa na ndoto, elakisaki na elembo ya libanga. Kasi libanga wana babonzi-bonzi yango, mitema na biso mosusu eza lokola libanga. Tokangama trop na makambo ya mabe, ozofongwama te. Kaka moninga ye alingi asala nini, ye nani, ye alingi aleka nga na nini. Kasi balobi, tobonza mabanga wana oyo ekangama na kati ya mitema na biso, tofongola mitema na biso, mpo na Molimo Santu ekota na kati na biso, esala mpo na ngonga na biso, to na ntango na biso, ezala ya biso mpenza, tozwa eyano ya mituna oyo tosi totunaki epai ya Tata Mokeli, ya losambo oyo esi ekendaki epai ya Tata Mokeli. Eyano wana ekomi ntango na yango. Bambuta banengwa, nakanisi ke bambuta balobi ebele, mais ya motuna, ya motuya ni wana ebimi awa. Bolingo ekomi ntango na biso. Esengeli toyeba moyindo esika nini akomi, tozonga na kati ya bokoko na biso, na kati ya Lemba, ni esika tokobima, moto na moto akende koyeba elembo na ye eza nini, akosala nini na mokili oyo. Bambuta banengwa, bolimbisa biso. Matondo. Matondo. Batata, bamama, tukubamane. Eka matondo mamingi, bonso mutewolo, bunzonzi bwa bwimbi tusiri mamingi mitewolo. Ka ni mu kwe yiki, mu kwe tantamane. Bonso nkunga wutuwiri. E kambe, bonso batama kututela ntangu zaza kulu. E sambila tutama sambila, ka tutama katula mbi ko bonso bu batele. Mbi yo ya talwata ni yo kwa yitama tantamana ka ye bu tutata sambila tutama sambila. Mfumu bonso bu kasongaka bantu ka beke ti sambila ko. Bungu, tala muntu batikiri mu sambila, kavutu vanga mama mabi ko, kavutu yirika mbi ko, ungwala. Bu katina, bu kabuna kwa samu wa mbi wumuturila mu mabanza, bu kanwanisa wo, ka wudi diambu ditama kunturila bwe, bu kanwanisa ro. Hana bakututangiri nkunga weti, ntangu yi ya ntantu sata. Bungu, mu mavanga ma mabi tatiri, mu kimbi tatiri, mu kimfunia tatiri. Kani hana batele, tasarileno bonso beto bu twa mbongi ya lakwa tiya, zimba dia mwinda tsema, bakutukulumunini ntwarisi. Ni hana batama kututela tasarileno ngolo. Beto bu tuvwemi, bu tubele, bu tukotele mu kati dia ntwarisi yo. Ni hana batele ntangu ya 14 yifweni. Ye ntangu yina bu yifwana ka bavutu tuma muntu ko nti nge tabi wabâ mu 14. Bungu, ntangu yina bu yita lungana, wo wubatele we musi Kongo, yandi kibeni hana kabâ, bu katama bâ, kasarila mavanga mabi, kalenda ko. Bungu, mpeve ya wuyo yiyeri. kwe kwakwansoni. Ni hana batata bamama tasarileno ngolo. Tatumweno sarila ngolo, bonso batama kututêla. Ka tubandi kwa bu bata mio, bu mitama kota makutu midukiri kuna ka, bonso batêle tazabeno mia bonga, tazabeno mia sarila, tazabeno mia kela. Ni mio tukwendela ku mantwala, bonso batutêlaka. Bitini bio bikututimunaka, bikutumonesa mpasi. Bia beni kwa bisuka. Bia beni bu bisuka, mpasi ka tuvutu za zaba ko. Bungu, tuvwemi tukotele mu ntwarisi. Bonso bu bakutusonga, bwenti mpasi zikwiza, mpasi zina zikwiza, wo bâ kwandi, vwama kwandi mu kumira mina mpasi zina kamona zo ko. Kâ bo balembo vwama, timuka batimuka, mpasi bamona malema mabakotela. Ni haha tuka ti tasarileno ngolo ka mibandi kwa bu tukwizi bonga kwa, mpasi bu tusi bonga mora bu batêle bu kukwenda buna kwa taduka balabala. Wele bonga bio bisisiriki, bifu bio bisisiriki. Ha mbazi siri lwata, mpasi bu ndukiri ko mina misiri ka misira mi mino. Buna batata na bamama tasarileno ngolo. Ka tutatamana ko tutama banza bunzonzi bwa bwingi buyôkele ha kati dieto. Ni batama kututêla taweno, tasileno, ngati watomo singana, batata bamama tusileno. Tutondele. Yeka mu tatamana, ni mu diata twena bwabu, ni titini tweka hana ku kabula mikunga, bakutusila mikunga bonso mi bakubikiri mu mbazi, ngati bawu batama sukisa ni mu tatamana bonso bo butilakane, buna batata bamama tusileno. Mu Matsoua walongo wenina mu nza. Kala walongo si wakemboswa. Mu Matsoua walongo wenina mu nza. Kala walongo si wakemboswa.